Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕс Советон Цӕдисы адӕмӕн уыд иумиаг рис, ӕмӕ кӕд 76 азы рацыд, уӕддӕр нӕ абоны фӕлтӕр нӕ рох кӕнынц, нӕ адӕм знаджы ныхмӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Хуыбылты Валерийы номыл гимназийы рухс ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр ацы бон банысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Уыдон сӕ хӕсыл нымайынц, уыцы тугкалӕн хӕсты чи тох кодта, уыдон рухс нӕмттӕ ссарын. Разве можно забыть о тысячах героев, ценой жизни которых завоевано право на мир? Героические дела тех, кто отстоял независимость нашей Родины навсегда в сердцах всех поколений, сколько бы лет ни прошло с тех страшных событий. За мужество и героизм свыше 7 миллионов воинов награждены орденами и медалями, а за особо выдающиеся подвиги 11 600 человек удостоены звания Героя Советского Союза. Мадзалы хайад райстой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр, уыдон сӕ ахуыргӕнджытӕ чысылӕй фӕстӕмӕ зонгӕ кӕнынц дунейыл иууыл стырдӕр хӕсты историимӕ ӕмӕ йӕ хъайтартимӕ. Наше мероприятие посвящено дню, который мы не вправе забывать, ни мы, ни наши потомки, потому что благодаря этому дню мы, в общем-то, и живы, и имеем возможность творить, воспитывать детей, учиться в школах. Мы счастливы быть сегодня здесь и чтить память наших отцов, дедов, прадедов. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстыл иууыл трагикондӕр цаутыл. Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ Уӕлахиз нын чи рхаста, уыдон цытӕн. Мадӕн тохӕй нал раздӕхти фырт, Фесӕфтис ӕнӕбӕргӕ хӕсты. Чи зоны, ӕдзард солдаты цырт Искуы ис Карпаты гоби хӕхты. Йе та лӕппу уӕлдӕфы хӕцыд, Ӕмӕ кӕд йӕ хӕдтӕхӕджы рацур, Чи зоны, хӕстон денджызы уыд Ӕмӕ науы доны бынмӕ ацыд. Много тех героев, чьи неизвестны имена, Навеки их взяла с собою в свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветром, печальным ветром той войны. 76 азы размӕ 1945 азы майы Берлины бафыст ӕрцыд акт фашистон Германийы капитуляцийы тыххӕй. Советон Цӕдисы адӕм фӕуӕлахиз сты сӕрибар ӕрхастой Европӕйы бирӕ бӕстӕтӕн, стӕй бавнӕлдтой бӕстӕйы хӕлд адӕмон хӕдзарад сӕндидзын кӕнынмӕ. Абоны сӕрибар цард нын чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ гимназийы рухс ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ ссардтой иуыз ӕмӕ реаллӕугӕйӕ. Кӕронбӕттӕны Уӕлахизы боны цытӕн мадзалы хайадисджытӕ быдырон къӕбицы ацаходыдтой хӕрзад кас. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.